selleks, et ilma prognoosida, on vaja meil teada, milline on õhutemperatuur, õhuniiskus, õhurõhk, tuulesuund ja tuulekiirus vaatlusväljakul. Selleks on meil olemas õhutemperatuuri mõõtja, õhuniiskuse mõõtja ja ka õhurõhku saab mõõta vaatlusväljakul. Lisaks mõõdame siis ka sademeid, sest oluline on teada, mida sajab, kui palju sajab. See kõik see info siis edasi korjatakse vaatlusväljakult kokku ja saadetakse sünoptiku töölauale. Taimi, kuidas toimub ilma ennustamine? No eelkõige kõige aluseks on vaatlusandmed, mida ka Harku ilmajaamast nägite. Siis lisaks kindlasti satelliidi andmed, radari andmed praegu. Nende andmete põhjal siis hakkavad ilmamudelid seda ilma ette arvutama. Meie näeme ainult üldreeglina seda, mis toimub siin maapinna lähedal, aga tegelikult saadetakse ju üles ka õhupalle, mis siis mõõdavad kuni 15 ja enama kilomeetri kõrguseni kõik kihilt läbi ja ka need võetakse ilmamudelite poolt kõik arvesse ja nii arvutatakse siis ilm ette, aga seal võib tulla mõningaid möödapanekuid võib-olla mudeli poolt ja sünoptik heidab siis oma viimase pilgu sellele ja siis otsustab, et kas seal on mida korrigeerida, mida muuta ja selline ilmateade tuleb siis ilmateenistuse poolt inimestele ja rahva ette. Miks on ilma ennustamine siiski nii vajalik? See on vajalik ka selleks, et igapäeva tööd teha just need, kes ongi ilma käes. On nad siis ehitajad, on nad kalurid, on nad põllumehed, et nemad puutuvad igapäevaselt kokku ilmaga, ilma oludega ja siis nad teavad, kuidas oma tööd koordineerida. Aga no eriti oluline on siis, kui ilm muutub ohtlikuks inimeste elule, tervisele, varale, et siis on hästi oluline teada seda, millal see juhtub, kui ohtlikuks muutub ja kuidas peab ka selleks valmistuma. Et kui on tugev torm, siis läheb elekter ära, siis mul ei ole vett, ma saan natukene selle heaks midagi teha. Kui on tugev lumesadu või tuisk tulemas, et mul on plaanitud kusagile sõita, võib-olla ma ei sõida sinna, et võib-olla sellist olukorda ei ole vaja ja ma väldin eriti sellised inimesed, kes on haiged, kes on väikeste lastega, et selliseid reise näiteks vältida. Täppe ja nii-öelda teisi ilmateadustajaid on küllaltki palju, aga keda siis ikkagi usaldada? Ja ilmamudeleid on väga palju. Mis siis arvutavad seda ilma ja tuleb öelda, et mõnes olukorras on üks neist parem, mõnes olukorras jälle teine neist parem. No Eesti ilmateenistust on olnud 101 aastat ja kindlasti on see päev-päevalt ja aasta-aastalt paremaks läinud ja kindlasti soovitaks meie ilmateadet jälgida. Ja kui siis ei tea, mida siis usaldada, siis tuleks kindlasti jälgida kõiki või lõpuks helistada ka sünoptikule ja üle küsida, korrata, et mis siis tegelikult toimub. Ja nii praegu väga paljud inimesed ka teevad just.